Dengernya. Tolong buangin dong, udah kotor. Ya. Aduh, sorry. Aduh, Bang, maaf, Bang. Ya ampun, Bang, Bang, maaf. Maaf, maaf. Eh, lu. Ah, bener-bener kurang. Tadi kan udah ngomong sih. Ember. Iya, aku tadi ngomong. Udah ngomong, tapi kan apaan gua Jangan diambil dulu, belum penuh. Belum penuh lah, biarin gue yang pakai. Dulu lulus. Eh, ya, ngapa? Tak bilangin maknya. Lah lu bilangin. Maknya ini loh, Mas Mandra nakal. Nakal-nakal emang gue bocah cacingan apa? Lu remes banget ngadu mulu. Itu dikit tapi. Oh ya? Iya, tapi nggak tahu ya bener apa enggak. Tadi akur kan ribut. Soalnya Nah, berantem kali ya, berantem. Iya. Eh, ulala. Il fait chaud. Enggak. Anak kok berantem terus buat damai gitu. Jakarta toujours chaud. Emang Jakarta panas. Salah binimu. La française. Ya, enak ini tua. Oh, Ini ribut ini. Environ Ngomongnya kok 6 mois. 6 mois, ya. Susah ya? Tahu kalau bahasa Prancis kayak orang Timur Timur. Oh, lucu. Tapi ini sih enak aja gitu didengarnya. Ya. Tolong buangin dong, udah kotor. Ya. Aduh, sorry. Aduh, Bang, maaf, Bang. Ya ampun, Bang, Bang, maaf. Maaf, maaf buat dilihat. Maaf. Terima kasih, Mbak. Mari silakan Pak. Ya. Halo. Oh ya, baik Pak. Baik. Ya. Bapak Erwin, silakan masuk Pak. Oh, makasih. Sebentar ya Pak ya. Habis Bapak nggak janjian sih. Lagian kan datangnya kemarin. Tunggu sebentar ya Pak ya. Iya. Sebentar. Ya, Pak. Gun, udah angkat dulu. Iya, hati-hati, Bang. Hati-hati lu ujung buluk tuh. Lu yang hati-hati sama buluk. Aku kenapa? Nah, lu asal berantem begitu juga ada maunya. Maunya apa maunya? Ya, Seneng aja kok hati-hati ribut. lu. Dompet lu hilang, dompet lu hilang. Dompet, dompet. Kemarin kaosku nggak kamu balikin. Kaosku mana, eh? Ada, Mas. Agak, eh. Kemarin waktu di Dulu. pantai itu yang ngajarin swimming siapa? Ini udah lo kakinya. Orang seneng aja ribut. Bantuin apa? Bener nih Non, nggak mau nyobain masakannya Jenap. Terima kasih Bu, lain kali aja ya. Pulang dulu ya. Mas Karyo, Atun, pulang dulu ya. Ya, Dadah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, mak, kok bisa rukun begitu ya, maknya? Alah, mau tahu aja. Udah, Mas. Itu, Ra. Oh ya. Ya baik Pak. Ya, sekian. Halo. Minggu aja, minggu, minggu aja ke pasar minggu. Ayo minggu. Eh, Bu, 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 ayo bu, masuk, masuk. Depok, depok, depok. Ya, masuk. Depok, Minggu, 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 eh, Bang, bang, minggu. Apa, Jalan, apa, Bang. Hah? Udah penuh tuh. Udah penuh dari mana? Kurang dua. Ah, orang Minggu. juga perlu uang. Jalan, jalan. Jalan. Eh, semua orang juga butuh Aduh. duit. Depok, depok, depok. Cuma si Dul doang yang nggak butuh duit. Depok, Bang. Mari, mari, mari. Ah, kasih duit 1 juta Mari, mari, dikurangin. mari. Depok, depok, depok. Minggu, minggu, minggu. Mari, Pak, mari, Pak. Jangan Depok, mau. depok, depok. Minggu aja, Mari, minggu, mari. pasar minggu. Pak. Minggu, Depok, depok, depok. minggu, Mari, Pak, depok, depok, depok. minggu. Pak, depok, depok. Masih kosong, depok, depok. Depok, depok, depok. Mari, Pak, mari, Pak. Depok, depok, depok. Mari, Pak, mari, Pak. Wah, gimana ya? Mestinya kan kemarin. Kok Anda bisa telat? Kenapa sih? Kemarin saya urusan keluarga, Pak. Kalau urusan pekerjaan begini, jangan dicampur adukkan dengan urusan keluarga. Anda ini gimana sih? Belum juga kerja, Sudah mencampur adukkan urusan dinas sama urusan keluarga. Bapak saya meninggal, Pak. Meninggal? Iya, Pak. Aduh, saya turut berduka cita. Terima kasih, Pak. Begini ya, yang dipanggil ke sini itu bukan Anda saja, iya kan? Makanya itu. Jadinya gimana ya? Yang datang ke sini aja belum tentu lulus tes. Apalagi yang telat kayak Anda begini. Jadi maaf saja. Soalnya yang bikin peraturan di sini bukan saya sendiri. Boleh dibilang saya ini cuma pelaksana. Jadi maaf. Kami sudah terlanjur menganggap Anda tidak berminat kerja di sini. Maaf. Kalau gitu saya permisi, Pak. Iya deh. Tapi maaf, Pak. Nggak apa-apa, Pak. Selamat siang, Pak. Siap. Tolong yang tadi, Asten. Kamu duduk dulu deh. Aku ambil dulu ya buku-bukunya. Bentar. Masih pada baru kan? Aku nggak pernah pakai sih, males. Gimana? Ada bisa kamu pakai nggak? Bisa. Ya udah bawa aja buat kamu. Aku udah nggak pakai kok. Tapi ini kan buku mahal, Sar. Ya biar mahal, kalau nggak dipakai kan nggak ada gunanya. Mendingan kau pakai aja deh, ya. Kenapa sih? Gengsi ya? Ya udah, kalau kamu gengsi, mendingan kamu pinjam aja deh. Tapi kalau udah pintar kamu balikin ya. Makasih ya. Kasih. Non, tadi Pak Roy telepon lagi tuh. Ah, kamu kalau udah nelfon lagi bilang nggak ada terus ya. Baik, Non. Minum deh, Nat. Jam 2 kan kamu masuknya? Iya. Ini 1:30 juga belum. Minum deh. Nat, kamu tuh udah lama banget ya kenal sama Dul. Ya, dari kecil. Orangnya gimana sih? Gimana apanya? Ya apanya ya? Ya wataknya, kepribadiannya. Kamu kan kenal dia dari kecil. Pasti kamu tahu dong gimana-gimana dia. Ya gimana ya? Kalau menurut saya sih, Bang Dul orangnya baik. Baiknya? Ya baik aja. Soleh, taat sama orang tua, suka nolongin orang. Pokoknya baik deh. Kalau menurut kamu sendiri gimana, Sar? Kalau menurutku, ya dia tuh orangnya rada cuek, angkuh, keras kepala, dan suka ngotot. Masa sih? Iya. Lagi ini juga kuno. Kuno? Iya, kuno. Dalam arti kata tuh cara berpikir dia cuma searah, lurus aja. Terlalu jujur. Kok terlalu jujur dibilang kuno sih, Sar? Ya iya dong. Zaman sekarang kan kalau terlalu jujur tuh kuno, antik. Ya, Mam. Udah pulang sih? Iya, kan mau jemput Papa. Oh. Zainab, Mam. Masih inget nggak? Masih. Siang, Tante. Siang. Duduk. Iya. Ya. Roy tadi telepon Mama loh. Dia lagi, dia lagi. Kamu bagaimana sih sama Roy kok jadi begitu? Ah, biarin aja. Emang dia mesti digituin kok, Mam. Bawel sih mulutnya. Dikit-dikit ngadu sama Mama. Iya kan? Ya wajar dong. Oh ya, Roy sudah tahu hubungan kamu sama Sido. Ah, udahlah, Mam. Gak usah dengerin omongannya dia. Sebel. Udah 1:30 nih, Nat. Jalan yuk. Jalan dulu ya, Mam. Ya. Nganterin dia bentar. Baik-baik ya. Iya. Permisi, Tante. Ya. Sini, sini. Makasih. Bye. Bye. Tun, buka Tun. Tun. Ada mobil tuh. Dingin dong lu. Sebentar, tanggung nurunin barang. Tanggung-tanggung ini jalanan, parkir sembarangan aja jagoan lu. Iya nih nggak lama, sebentar lagi nggak beres, udah mau habis. Mau habis, gua mau masuk nih. Iya tunggu sebentar agak lama. Ada apa sih nih? Ada apa sih? Enggak apa-apa, Neng. Ini mobil saya mau masuk, kagak bisa. Rumah saya itu tuh, tuh, rumah saya. Emangnya Neng baru pindah ya? Iya. Maafin ya, Bang ya. Mobilnya agak ngalangin bentar ya. Kalau gitu kita bakal tetanggaan dong, Neng. Iya dong. Kenalin dong, saya Mandra. Lala. Hah. Isi, Bang. Mau kemana, Neng? Hah, mau nurunin sepeda. Lagian jangan panggil Neng, kenapa sih? Panggil aja. Ah, biarin dah, nggak usah diturunin. Sayanya aja yang nurunin. Ya. Itu juga, Bang, ya. Saya ingin menyetor dulu. Nyetor? Iya. Ya, sebentar ya. Lu jagain banda gua. Ya. Kalau gua disuruh jagain kembarannya. Bang, kok lu taruh di depan mogok? Sengaja gua parkir sebentaran. Waduh, hebat lu buka salon ini. Udah. Ya ampun, lu agak mikir muka lu begini, ntar ada yang datang iseng lihat muka lu. Iseng. Nyalu, gimana? Ada lu belakang, lagi ngangkat kuburan. Sakila, la, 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 la. Dra, kok lu udah pulang? Udah kok. Ini kan waktunya jam makan istirahat siang. Tuh, lihat nih, narik mah begini, Pok, nih. Tuh. Banyak amat, Dra. Ya, biar rezeki, Pok. Lu udah ambil belum nih? Udah, ini 2.000. Udah. Kurang kagak tuh? Cukup, cukup. Dra. Nah. Gua sediain makan ya. Dah, jangan dah, jangan. Repotin aja. Saya mau ke depan membantu tetangga baru. Tetangga baru yang mana? Itu tuh di depan, namanya Sakila. Orangnya cakep banget, Pok. Yang namanya Munaroh putus liwat. Namanya Sakila, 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 Sakila. Saya mau ke depan dulu, Pok. Ya. Iya deh. Sakila, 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 Sakila. Ya, ada kepanasan kali. Pelan-pelan, Son. Kenapa, Pak? Bos nih, sebel deh. Hah, bocor ini sih. Enggak, orang waktu dinaikin di truk kagak gembos. Hah, jangan khawatir dah. Bawa aja ke rumah saya. Si Koma mau kan? Ya. Yuk. Usaha. Apa lu? Kenalin nih, tetangga baru. Ini rumahnya di depan. Sakila. Saya ngambil koma dulu ya. Wah, kenapa tuh, Mbak? Tabrak truk. Hah? Kapan? Kemarin, tapi supirnya kabur. Wah, wah, wah. Neng, pegangin ya. Nih. Pegangin nih, kenceng ya. Ya, bukan begitu. Begini, Neng, sayang. Hah, kalau kagak begitu. Ya, jangan begitu. Nih, pegangin. Kalau begitu terus, ya. Tuh, gendut nih, Mbak. Ya, bukan begitu, sayang. Nih, nih. Ya, pegangin kenceng nih. Nih, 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 pegangin kenceng. Nih, nih. Kalau kagak begitu. Loh, jam segini kok udah pulang narik ta, Mas? Iya. Tahu aja lu. Wah. Siapa ini? Oh, yang baru pindah di rumah depan itu ya? Wah, kenalan dong. Udah. Mas Karyo. Udah lu nyampur aja sono pulang lagi. Wong tetangga baru biar deket, nanti kalau ketemu di jalan. Enggak perlu, enggak perlu, enggak perlu. Nggak Biar perlu. resep dia sama lu. Eh, tak bantuin. Ya. Wong perempuan kok suruh megang sudah ada. Dia juga bisa. Dia juga bisa. Dia juga bisa nggak nyampur-nyampur. Lebih pinter aku, lebih pinter aku. Ya, tapi gua nggak butuh lu. Udah toh, wong tinggal mompa kok, sini sini. Jangan, jangan, jangan. Lu pergi nggak? Lu pergi nggak? Tuh, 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 urusin tuh. Loh, wong edan iki. Oh, Ih, ayo. Apaan ya, apa? Burung kok dibuang. Lah, lu urusin sono. Loh, Sono. Apaan sih, Bra? Ini udah ditawar orang 20. Goti apa iki? Gua nggak urusin. Kok kenal ini? Namanya Lala. Dibantu kok malah banting-banting gini. Iya. Ayo, ayo. Tinggal dulu ya. Iya. Ini kalau burungku nggak bisa bunyi gimana? Gua tendang. Ayo, ayo, tendang ini. Sorry. Gua injek. Gua injek. Patok sono. Patok, patok. Gua nggak butuh lu. Sono pergi lu, buluk. Kalau aku nggak inget sama kamu, Ya, nggak inget ngapa lu? Sinting. gua kibas. Ya, ya. Bolehnya pengen lu sirik kayak gue ya? Ya. Ya kan? Ya. Apa sih, Bang? Oh, Abang katanya si Buluk. itu Mpok Ela, Mpok saya. Ini itu. Bantuin kok malah Cuman banting-banting. kontrak depan cuma. Ya, bukan begitu sayang. Ini. Aku tahu kalau kamu takut kesaing gantengnya sama Ya, ya. Loh, kakinya usaha. Ya, udah. Gitu ya. Jauh loh sama aku. Ayo dong. Aduh. Gimana sih? Bung, tolong dorong ke pinggir dong. Tau mesin nggak? Ah, ini dong. Aduh, nggak apa-apa. Ini baru saja kemarin saya keluarkan dari bengkel. Masa mogok lagi? Coba kontaknya, Bu. Iya, ya. Gimana, Bung? Oilnya kendor. Coba sekarang. Wah, terima kasih, Bung. Pinter juga ya. Ya, sebentar, Bung. Sebentar ya, tolong tutup. Ya. Ya, halo. Hai. Ah, mogok mobil gua mogok. Sebentar ya, sebentar, Bung, sebentar. Iya. Ah. Aduh. Bung, buang dulu, Bung. Yang ini aja ya. Yang ini nggak usah ya. Iya, sebentar. Ya, udah, Bung, ambil ya, Bung ya. Udah, nanti kapan-kapan nanti saya bisa ganti lagi ya. Oke ya, ya. Oke, halo. Iya, sebentar, gua mau meluncur nih. Iya, sabar, sabar.